Nijang Karbiang Long Khironi Thana ki parlo Hawai Pura Long BJP mass joining along Suri Sira Trok near Kebra Trok APHOC Congress Aratum BJP along Chipa Oktun. Labangso mass joining along Kachitongdun Aluhi Sarpo Manapeng Pen Karbiang Long Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Manpeng Aluhi MP Amar Singh Tisola Pen MLA Rup Singh Teron Vidya Singh Englang Lapen EM MAC Atum Chitongdun Nunti. Labangso me along Kupili constituency Amreng MEC constituency pen ki ong dong atum Chitongdun si Chipa Ogdun. Bangso constituency hini along Akimi Towar Kaselam Ponji Alis Sitame CM pen Paklangpon. Lasolong Towar Watijur tu Mailu Diklem tu Khanda Janto Tokbi. Gaon lapen ong dong Towar Kaselam Ponja Pan Lamchak Chipidika. Lapen approve et loputa Thanpon. Karbiang Long Thomas Council CM pen kaning J pon ke Hawaipur a Hawala Long Hindu Karbia Dorbar puas songa mahangki thekadim loputa Thanpon. Lapu kachitong dun araratum inut banghini pen ning J pon ke lapu hinlo inudamunit pen batai plipo anta lason ke join dundu puta raratum kachithan ajudun long. Lasi joining ajai me ke deng pen thang aleavi puta chithan poninti. Ladak Hawaipur ka patua Klamlong ni Pangdak Polo pini laso distrik Kehang abang Tung Karbia Dorbar along Kehang keceng si Sausing Teron penceng lok Samsung sing dia tua pan aku minda liminkan siang bon dan klempi lapen da open sales penceng lok lapen di bidang tuji lapen along tumanda ke laso Hawaipur along ke momo tame il tuba Karbia kum cikini ne da dia pansi alang tuba kumin dan bangke tiarbon buksi ini Pangdak pini Kongres pen PSLC angrum pet pen dak amreng thoya anat lapien kedak upie konsensi pangrum pet pen Suri Sira Faronar kebra trok keb adon nangdun no angrum pet pen ang Suri po suse dak Kongres pen PSLC pen pini dak ini tum BJP long na Chipa Ogdun na tunga theknong no na namuni tum dangbe ekdom arduthip dak ekdom meeting ke ceng jena tu macam no baji sipen se meeting ceng no baji sipen no baji ko baji tim no Khironi pen Mohanteron Karbiang Long Life.